الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀараб ккола, кин хӀукуматал риххизарулел ва гьединанго жодоца хӀукуматазда тӀад кверщел батараб заманаялъ кин гьез гьелда тӀад хӀалтӀи гьабулеб абун, нилъеца гьел дарсазул бицулаго. Нилъер дарс щун тун букӀаралдасан ккола, жал рукӀи жодоца кӀвар бугел масъалаби, суалал нахъ рахъулеллъун, кӀвар гьечӀел цере жодоца гьабулеллъунги жал рукӀи. Жодор цел, мурад жиб гьечӀеб заманаялъ, жодоца ккураб ракь ва гьеб бакӀалда тӀад ругел гӀадамал церетӀе ва гьезул магӀишат-гӀамал лъикӀлъи, жал лъугьи кӀванагӀан жодоца гьезе нахъе кке, мискинлъи, жагьиллъи гьезие гьабулеллъун щейин абунани, жал хӀажатал ругеб заманаялъ, мискинал ругеб заманаялъ, жал жододе хӀажалъулел рукӀилан. Гьелъ жодоца кӀвар бугеб масъала нахъ бахъулеб бу, кӀвар гьечӀебщинаб гьабизе лъугьулеб бу. Мисалалъе бусани, больница буго кӀудияб, амма больницаялъул генератор гьечӀо ток кьулеб жо. Букьараб заманаялъ ток сун кканиги, унтарасе операция гьабулеб бугунани, ток къварайиларищ? Жалги лъугьулу жодоца цере гьаризе масъалаби, кинабдай гьабила больницаялда цебе аркайин абун, ва кинабдай гьабила гъуре жани рачӀулеб ходалда лепкайин абун. Нуеца халабе, лепкайи цебесе бугеб, аркайи цебесе бугеб, больницаялъе генератори цебесе бугеб. Ва гьединанго кислородный баллоназул жодое ургъел гьечӀо, жал лъугьулел руго жодоца кинабдай гьаниб аквариум лъела залалдайин абун. Нилъеда бихьана коронавирус ккараб заманаялъ чанги райони больницабахъ кислородный баллонал ратичӀелу. Нижеего цуяс бицараб ккула цо райони больницаялда лъабго кислородный баллон батуму, цуялъул ай резбаги хвараб. Нуеца халабе кинаб цебесе бугеб, ва гьелъ жал лъугьула кӀванагӀан жодоца кӀвар гьечӀеб цебе гьабизе. Мисалалъе бусани, цӀалул иш нахъе гьабун, медицинаялъул иш нахъе гьабун, тарбия кьеялъул иш нахъе гьабун, жалги лъугьун, жодоца музыкаялде тӀаде кӀвар кьезе. Мисалалъе бусани, пениялъул дарс гьабуна кӀвар бугеблъун. Нуеца халабе, пениялъ обществоялда гӀуцӀизе жо бугеби, къуватищ гъолъ гӀуцӀилеб, яги гъолъ медицинайищ гӀуцӀилеб, экономикайищ гӀуцӀилеб, яги гимнастикаялде тӀаде кӀвар кьуна, яги концертазде тӀаде кӀвар кьуна, нилъеца гьеб цо часть церарал дарсазда бицухъе. КӀвараб куцалъ жал рукӀиги буго, жодоца улеб процесс букьараб хӀукуматалъул чӀезабулеллъун. Ай, жодоца гӀадамал гьарун, гьеб хӀукуматалъул иш цебе ине биччалареллъун, кӀкӀалахъ къараб ганчӀил мисалалда. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва гьаниб цо ккула доз гьабулеб, цо ккула нилъедаго жанир ругел жагьилзабаз гьабулеб. Гьелъ неца абула жакъасеб къуялъ гӀемерисеб нилъецаго гьабулеб бугин абун. Нилъеца жугьутӀазде тӀаде бала кинабго жо, 5 миллион гурони гьечӀев бусурбанчияс миллиардлъун вугев, миллиард нилъги рукӀун вугев хӀалалъ. ЖугьутӀаз гъоб нилъеда гьоркьоб гьабизе кканани, нилъецаго гьабуларугойищ гъоб бугеб? Мисалалъе босани, цо чияс жинцаго мина биххулеб бугонани, гӀабдал вукӀинагури дов тушман гъосие гӀарац кьезе биххаралъухъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъе мисал щибин абунани, динияб рахъ босаниги, дунияб рахъ босаниги. Динияб рахъ босанани, квешал гӀалимзаби, ал-Имаму Раббанияс Мактубаталда хъвалеб бугеб, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарас Ал-Буруджул Мушайядаталдаги хъвалеб бугеб, квешал гӀалимзаби гьел вугила кӀкӀалахъ къараб гамачӀ гӀадинасел чи, жодоца беххехун лъим биччалареб, цинги цугидаз пайда бусизе жинцавги пайда бусулареб. Мисалалъе босани, мадрасаялда тӀад директор лъугьулев вуго цуяв, живго лъугьун гьабизе, гъов вуго щибго руководящий жуялъе гьунар гьечӀев чи, агьлу гьечӀев чи, щибго жиндир психология гьечӀев чи, щибго жиндир гӀадамаздехун жува-хъувай гьечӀев чи, яги тӀалибзабазда цеве вахъун кӀалъай гьабизе гьунар гьечӀев чи, дов чи вукӀула хӀакъикъаталда куколка гӀадинасев чи, досда нахъ ругез жив хӀалтӀизавизе. ХӀакъикъаталда додинал гӀадамал ккула, чанги мадрасабахъ, мажгитахъ батӀалъи гьечӀо цо хасаб къукъаялъ дов вукӀине жодоего букьухъе хӀалтӀизавизе кӀулевлъун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, машина бачулев шофёр жив вукӀине кколевлъи, жиндирго опытги бугев, жиндирго лъайги бугев, жиндирго праваги бугев, гьанибехун цо скамейкада гӀодов кӀарас добехун рул сверизабейин абун, гьанибехун, цинги гьанивехун гӀодов кӀарас гьанибехун сверизабейин абун, нахъа вугес вперёдин абун, машин бачулев чи шофёр кколевиле? Кколаревлъидал. Гьелъ нилъеда лъала гьединаб машина жиндир бакӀалде щоларевлъи, яги гьединаб машинаца цо къуялъ авария гьабулевлъи. Гьеб буго жакъасеб къуялъ чанги мадрасабазда жаниб лъугьараб, яги тӀамун мадрасаялъул программа кӀуди-кӀудияб лъез. Мисалалъе босани, яслиялда ругел лъималазе высшее образованиялъул программалъун данде ккели кколаро. Яги нилъеда бихьулеб буго, высшее образование бугезе лъулеб бу детский программа, данде кколеби кколаро. Нилъеда лъазе ккола, дол дояркабазул букӀулеблъи соска, ай бачазе жиндир къадаралъул, долъул кӀалалъул къадаралъул, амма соска цӀар бугинги абун, доб соскаги бусун, роддомалде вачӀулев чи цӀудурав вукӀулевги? Яги роддомалъул соскаги бусун вачӀулев чӀужу доярка йигема, чӀужуялъухъе цуяв соска къварагӀун бугин дояркаца абидал, дов тулев директорлъун битӀун букӀулеви? БукӀулар. Гьелъ нилъ балагьизе ккола цо чи цо бакӀалда тулев заманиялъ досул гӀакълу щиб бугеб, гӀелму щиб бугеб, бичӀчӀи щиб бугеб, гьелдехун хал гьабизе ккола. Жив-жив чиясда жинда-жинда рекъа-рекъараб программа лъун, жиб-жиб бакӀалда жинда-жинда рекъа-рекъараб программа лъун, нилъеца гъоб нухда бачичӀунани, гъоб процесс цебехун уларо, жиб букӀула цӀар бугеблъун, амма жаниб жо гьечӀеблъун, жаниб жо гьечӀеблъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Школаялъе школаялъул программа, университеталъе университеталъул программа, университеталда рукӀула чӀехӀе-чӀехӀиял тӀухьдул, школалазда рукӀула чӀехӀиял гурел, ай гьуркьухъел тӀухьдул, школаялда жиб-жиб гӀибара, жиб-жиб рагӀи цӀалула учителяс, жиб-жиб баянги гьабула, университетахъ чӀехӀе-чӀехӀиял тӀухьдул рукӀиялъ лекционном виде кьулеб букӀула гъоб. Гьанже доб университеталъул программа школабахъ лъураб махалъ ращдал гъол тӀухьдул рагӀалде щоларо, рекеризарула гъол, бичӀчӀичӀого цӀалула гъоб, «Мин илагьуна, мин илагьуна» абухъе гьаниса дубе щвезегӀан листал рикӀкӀун кьула учителас, цинги гъов студент гъуваса къватӀив вахъарав мадрасаялдаса, жамигӀаталдаса гурев, жамигӀаталъул программаги бугӀбугӀун жиндир бетӀералда жанив, гъов вахъула мин илагьуна гурунани тӀукӀа щибго жо лъаларевлъун гурищха? БитӀун букӀулебил гьединаб? БукӀуларо. Гьелъ нилъеда бихьула коммунистазул заманиялъ, доб заманиялъ, цинги нилъер умумулгицин цӀализарурал, цинги дол гӀурус учительницаби Дагъистаналдеги рачӀун анкьго класс гурунани лъугӀичӀеб нилъер умумузда чангиязда лъалеб букӀараблъи, математикаги цогидабги жакъа ругездасаги лъикӀ гьеб букӀарасда лъала гурищха? Счёталги даз рехулан, жакъа ругезда вычислительный машинка гьечӀунани бикьи-кьаби гьабизе лъалареб заманаялъ, нижедаго цуяс бицулев нижер русулъ КамАЗалъул, цин кирпичазул цӀураб КамАЗала цеве хетун вугила 6-11 класс лъугӀарав студент, цинги дол кирпичал рикӀкӀизе лъаларуго. ТӀаде вачӀарас абун буго, ав щуясулго лъабгояв вугин, ЕГЭ щугоялда кьуравин абун, щуйлазда кьуравгих, амма кирпичал рикӀкӀизе лъаларел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ кӀванагӀан гъо процесс улеб жо цебе общество биччангутӀиялъе жодоца тӀилал регьизе лъугьулеллъун жал рукӀи, жодоца гъолъие гӀадамал гьари, амма жакъасеб къоялъ нилъе, ай, нижеца абула, бусурбабазулъ бугеб тӀамагӀалъ, хьулалъ, къасдалъ, цебехъанлъиялъеги цӀаруеги гъоз гьабизе хӀалтӀи нилъеда гьоркьоб щибго гьечӀо, нилъецаго гьабулеб буго гӀараб жо. Аллагьас нилъго гьаругеги нилъ диналъе питналъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ нилъеца цебе араб дарсида бицараб рагӀи бу, Египеталъул гӀалимзабаздасан гӀалимчияс абулеб букӀараб: «Лайса шартӀан ан такуна гӀамилан», шартӀ гьечӀила мун цогидаб хӀукуматалъул агент вукӀи, «якфи ан такуна гъабиян», мун ахӀмакъав вукӀи, бичӀчӀи гьечӀев вукӀи гӀелила, мун вугеб ватӀан дуца биххиялъейилан, мун вугеб ватӀан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда бихьана цо Аллагьасул фазлу цӀубалъ цӀунун букӀичӀани, 90-й годах рэкетас щиб жо гьабизе хутӀун букӀараб хӀукуматалъейилан, бикь-бикьун лъугӀун букӀараб жиб, цо кӀудияб хъала бахъула гӀадин далги рукӀарал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Фитна, гьелъ чи вукӀине ккола цӀа цӀудурго, кӀванагӀан жинца бичӀчӀи тӀалаб гьабулевлъун, динияб рахъалъги, дунявияб рахъалъги, жив гьечӀого вукӀине цогиясул хъатикь кубиклъун, букьу-букьухъе жив хӀалтӀизавулев. Гьединанго мун вугунанила хӀалтӀухъан, дуца гӀемер перерывал гьарейила. Перерывал цӀикӀкӀун гьарунагӀан, доб хӀукуматалъул иш нахъе ккулеб букӀулила, выходноял гӀемер гьарун, къуйдаса къуйде цӀикӀкӀизарун. Мисалалъе бусани, динияб рахъ бусаниги, дунявияб рахъ бусани. Динияб рахъалъ щив вугеб? Динияб рахъалъ гӀумраялъ улев вуго, хӀежалде улев вуго, Байтулмакъдисазде гӀунтӀун зияраталъ улев вуго дибирха яги мадрасаялъул директор, ответственное лицо, санаториялде улев вуго, мавлид муцӀаз мавлидазда вуго, хӀалтӀи кида абизе буги? ЛъагӀалида жанив 12 вугун муцӀги гьечӀох. Нижер цо инсул гьалмагъ вукӀана Хьаргабив, мунагьал чураги жиндир лъикӀав диналъул вац. Досул букӀана цинги дов гӀалахалда вугев чи вукӀун, дове ине буцӀцӀухъ балайзе кватӀанани, дос кварги бусун, «Алам нашрахӀ лака садрак» абун, киб бугебщиналда бакӀалда гарацӀ балан бацӀикӀал бухьизелигам. Чанго чи вуго гӀумра хӀежазе, зияратазе хьвадулев вугев, жамагӀатгин жиндир «Алам нашрахӀ лака садракилегам» гарцӀалги ран, бацӀидаса цӀунизе рухьун тун вугев дов чияс доб буцӀцӀи гӀадинан. Гьедигам жо нухда билълъулебиле? Билълъуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Рузман къуялъ гурунани минбаралда вихьуларев дибирасдаги имамасдаги, анкьида жаниб цо къуялъ гурони рехъаде вачӀуларев вехьасдаги гьоркьоб батӀалъи бугеби, досул рехъен букӀуларев киниги гьасул жамагӀатги букӀулар. Будунасда тӀаде тӀамун, цугидасда тӀаде тӀамун, гьеб жакъасеб къуялъ хӀалеб бугеб жо. Гьелъ цеве вугев чиясда бараб букӀула гӀемераб жоги, гъосул чӀаголъиялда, гъосул лебаллъиялда, гъосул гьиммат кӀваралда бараб букӀ. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Цо мажлисалда нижеда камилал гӀадамасан чияс абуна, нижеда аскӀов вугев маха мун хӀежалде ине вугевщинав, Новочеркеялда мадраса равулеб къуялъ, нецц абуна гьечӀин абун. Гъос абуна нижеда гьаб школалдасан жиб-жиб лъагӀалица хӀежалде улищила учительзаби, дица абуна уларин. Гъос нижеда абуна гъоб школалда цӀалулеб лъаялдасаги мадрасабахъ бугеб лъай дагьаб бугебищила, дица абуна гьечӀин. Щай 10 нуха цӀикӀкӀараб бу мадрасабахъ бугеб лъай, захӀмат гьабги буго, хӀакъикъаталда ответственность лъалев чи вугунани, гъоб бу аш-дугӀаялда хурхараб, гьаб бу Къуръан-хӀадисалда хурхараб, дагьабгӀаги мекъса кканани, живгоги гьалаклъулев, умматги гьалаклъулев. Гъос нижеда абуна, гъодин школалдаса улел ратичӀунани, нилъер гъоздаса дагьабищилаха, цинги ха лъай дагьабищила бугебха, кӀвар дагьабищила. Дица абуна гьечӀин, нилъер цӀикӀкӀараб бугин, цинги нилъер щейлаха жиб-жиб лъагӀалица улел. Гьеб гъос нижеда цӀехараб жо. Но нилъ инчӀого гъов рукӀуларо, щайин абунани, гьаб заман буго диналъул гӀемер ургъел гьечӀев чиясе жиндиего щулел шагьватал лаззатазул гурунани. Нуеца халабе гьаб диналда гьоркьуса цӀарги нахъе бусе, гӀарацги нахъе бусе, цинги ха хъулухъги нахъе бусе, чамасаб гьабилеб. Нилъеда бихьула, цо чи вукӀула чӀезавизе кӀоларуго, цӀакъго-цӀакъ кутакав гьавун. Къасе руйзегӀан дибирлъиялдаса вахъула, хунищ дов, вахъунищ дов абун тӀагӀула, дов орбитаялса тӀагӀула. Ягъари, исламалъул хӀалтӀи гьединан букьухъе рехун тулеб жойищ буго? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Исламалъул хӀалтӀи гьеб ккола фаризаяб как гӀадинасеб жо чияс кидаго жиб гьабизе кколеб. ДагӀватги гьеб буго кровообращение гӀадин обществоялда жаниб хӀалтӀизе кколеб жо. Гьеб кровообращение хӀалтӀичӀеб маха инсанасул черхалда тӀад гангренал загьирлъулеб киниги, обществоялда байбихьула загьирлъизе къварагӀел гьечӀел, ай, цинги хвара-хварал, цинги тӀабигӀатал жакъа нилъеда гьеб бихьулев вуг. Жакъа нилъеда гьеб бихьулев вуг. Гьеб ккола букӀине кколеб бакӀалдаса нилъеца дагӀват билълъинабунгутӀи. Абизе бейила гьабуларугойищ бугеб интернет кьабун цӀун бугин абун. Интернет кьабун цӀун буго кванилги, амма хӀакъикъаталда рукӀине кколел натуральный жал жанир ругел квен чан батулеб гъуба жаниб? Гурищха? Чан батулеб? Тукабахъ кьабун цӀун буго букьараб бусизе, амма химия гьечӀеб, гьаб гьечӀеб, даб гьечӀеб квен чан батулеб гъуба жаниб? Гьелъ нилъ балагьизе бегьуларо количествоялъухъ, нилъ балагьизе ккола качествоялъухъ, качествоялъ гуронани жо кьоларо, количествоялъ жо кьоларо. Нилъеда бихьана качество бугел асхӀабзабазул къадаралъ гьабурабги, количество бугев нилъер къадаралъ гьабулев гьечӀеб жоги. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъази къварагӀаралдасан нилъ ругеб бакӀалда. Нилъ ругеб бакӀалда. Гьединанго духги буртула. Мисалалъе бусани, жиб-жиб лъагӀалица дов учительзаби улел ругунани хӀеж-гӀумра базе, дуре гьанире сверуй ругунани, Гъозда цере ругел студентазеги букӀиларищ гъодинангойин, яги дагӀват гьабулев чи вугунани, дун хьвадулев вугунани, дида аскӀорегезеги букӀиларищ гъодин хьвадиз? Цинги хӀалтӀи лъица гьабизе вугеб? Дов хӀалтӀи гьабизе чиги рукӀизе ккеларищ? Гьелъ цевехъан жив вукӀине бегьуларо жиндирго хасал цо целал, мурадазе гӀоло, шагьваниял, дунявиял, жинда гъоркь ругезул духовный рахъ, гъозул гъират жинца хвезабулевлъун. Гьеб жакъа къуялъ гӀемерисеб нилъеда бихьулеб. Гьелъ духовный падать гьавула. Об инсанасул дух буртун арамаха хӀалтӀи уларо цебе. ХӀалтӀи цебе ине кканани, гӀемераб жо бу чияс барччизе кколеб, гӀемераб жо бу чияс гьабизе кколеб. Исламалъул тарихалда жаниб бусурбаби къуне байбихьанин абула кида, дол церехъаби нахъаги чӀун, цинги ха цогидал цере гъураб заманалъ. Нилъеда бихьана исламалъул авалалда церехъаби цере рукӀараблъи гурищха? Церехъабил абула дол цере рукӀиналъ. Гъазватул Муътаталда нилъеда бихьана Зайд бин ХӀариса, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго цоги-цогидалги ЖагӀфар, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго ГӀабдулла бин РавахӀа, радияллагьу гӀангьу, кин жал рукӀара тӀоцебесеб флангалда. Гъол лъабавго чӀвазеги чӀван хадубехун, байрахъ Халид бин Валидихъе щвеги, радияллагьу гӀангьуясухъе. Амма дова нахъа вугунани, кабинетги гӀуцӀун, цинги динияв балагьулев дурнабахъ, кинда дов хъурщулев вуго солдатин абун, дов солдатасе щибго условияги гьабичӀого, дов солдатасулги гъира бахъилищ цӀикӀкӀун хъурщизе? Бахъиле, бахъуларелъидалха. Гьелъ гъов солдатасул дух арамахалъ нахъа ругезеги талихӀ букӀуларо, гьелъ даб дагӀваталъул дух бахъизе кканани, дол цере ругезул ургъел букӀизе ккола нахъа ругезе, ва гьединанго дол нахъа руге цере ругезе мисалги бихьизабизе ккола. ВачӀулев дун кӀиго телефонги хъатиниб ккун, 150 тысячале цо-цо бугеб хирия машинадаги рекӀун, цинги цо русулъуго дибирасухъе хӀали балица жамагӀаталъ 5000 гъурущ, цинги ха, цинги хулев чиясул кӀалибе тӀири гӀадин тӀинкӀулев вуго. Цинги гъосие чӀахӀи-чӀахӀиял поручениеби гьарун инехъине вуго гъов чи. Гъов чияс щибил абилеб? Гъов чияс абила, киндай хъизан-лъимал хьихьилайин вугинха вас дун, амма мун гӀадин гьечӀинха, гурищха? КӀалалъ абичӀониги рекӀелъ букӀинарищ гъов чиясул гъов? Гьелъ кӀванагӀан цере ругез миллат гьабизе ккола нахъа ругезул. Гьелъие мисал ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъазаваталъул рагъалда руссаб ругел руччабазухъе живулев вукӀарав, жинца муцӀиде кӀутӀун гъозда абулев вукӀарав, радияллагьу гӀангьуяс, нужее къварагӀараб жо кагътидаги хъван, жиндихъе реххейила, жив базаралдеги ун бусун вачӀинила, жив хӀинкъун вугила, нуж анани, нуж цо иман загӀипал чагӀаз гуккизе гуринав, бичӀчӀулев вугиле, нуж гуккизе гуринав. Гьединаб исламалъул бичӀчӀи бугеб махалъ, исламалъул дух букӀана, духа, духалда бараб жо гӀемераб букӀула. Цинги гъоб дух буртараб заманалъ букӀараб чиги вуртула, обществоги буртула, русу-жамагӀатги буртула, кӀванагӀанилъ хӀалтӀизе ккола доб буртунгутӀиялда тӀад. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дунявияб рахъалъ бусани, кивха вуго нужер глава, валлагь, дов Дубаялда вуго. Кивха вуго дов Африкалда вуго. Кивха вуго дов Америкалда вуго, баябахъ балайзе ун. Гъуван заман стаде гъобги рехун терели вуго дос гъоб нухда бачизе бугевиле? Кидавцин гьечӀелъидалха, кидавцин гьечӀо. Гьел كل راع مسؤول عن رعيته, кинавниги рагӀи къиямасеб къоялъ жиндасан цӀехолев вукӀулинав. Ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда хӀадис рехсулеб буго, ахир къиямасеб къоялъ махӀшаралда дов хӀайваналъе рачӀ букӀулеб гӀадинасеб, рачӀалъул бакӀал гӀадамазе байрахъал ругила Аллагьас гьарурал, гъол ратӀа рахъизе рукӀизе махӀшаралда халкъ махсараде ккурал церехъабазе. БичӀчӀулев гури, халкъ махсараде ккурал, диниял рукӀа, дунявиял рукӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьелъ кӀванагӀан чи вукӀине ккола, жинца бажарараб куцалъ гьиммат, кӀвар тӀаде кьун, жинца амру иш нухда бачулевлъун. Гьединанго, цинги жинца гьабилила гъозул гӀемерисеб жодор амру иш букӀулевлъун кидадай выходной бачӀинайин. Кидадай выходной бачӀинайин абун вугев чиясул настроение букӀуларо хӀалтӀи гьабизе, досул букӀула чемоданное настроение. Гурищха, кидадай ина жив суббота, воскресенье лъекъулдизе, цинги дова щибдаб дачаялде инамха. Кидадай ина инам. Цинги вачӀула дова гьекъулдизеги гьекъулдун, букьа-букьарабги гьабун, ващдав вихьичӀого хӀалтӀуде, больница бугониги, образовательный, цинги цӀалу процесс бугониги дове, дос щиб гьабилеб, цо кӀиго къуялъги вукӀула дов вихьичӀого, хадуб цо кӀиго-лъабго къо вигьун арамаха, хадубги суббота, воскресенье щвана, долдего ана. Цебе ине рес бугевиле? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ гъодин лъугьинчӀого букӀизе кканани, нилъеца гъозда жани патриотизм лъезе ккола, ватӀан букьи. ВатӀан букьи иманалдасан буго. Цуяв вахъана цо данделъиялда патриотизмаялъул бицизе. Гьаб заман буго кӀал хъахӀал чи гӀемераб заман. Дов гӀодов кӀарамаха неца абуна, цадахъ хӀукуматалъул чиги вукӀана цо данделъиялда, патриотизма щиб жуйинаб, кинин гьеб лъугьулеб. АскӀов вукӀарас абуна, доб бицарас патриотизмаялъул тарих лъазе кколинаб. Неца абуна, тарихалъ патриотизма кьоларин. Дида лъалин цо чӀужугӀадан тарих лъикӀ лъалей, историк, амма щибго патриотизмаялъул гьечӀеб, патриотизмаялъул жо долъулъ букӀарани, долъ умумузул яхӀги ничги намусги кквелаанин, ретӀа-къаялъулъ, кӀалъаялъулъ, хьвадиялъулъ. Патриотизма бачӀулин иманалъ. Иманалъ бачӀулеб жо бугин патриотизм. ХӀуббул ватӀан минал иман, ватӀан букьи иманалдасайин батула тӀухьдузда жаниб. Ще, дов ватӀаналда жаниб досда гӀелму малъарал мугӀалимзаби рукӀула, дов ватӀаналда жаниб досул эбел-эмен рукӀула, шаргӀалъ досда силату рахӀим, гӀагарлъи цӀунейин абураб, дов ватӀаналда жаниб досул умумузул хубал рукӀула, дов ватӀаналда жаниб досие гӀаданлъи гьабурал рукӀула, гьев ватӀан букьизе тӀад гьабулелъидалха, гурищ вугех? Гьеб букьизе тӀад гьабула. Неца досда абуна, иман букӀизе кколин. Неца дуе цо мисал бачилин, цо шагьаралда, досда лъале доха. Машгиталда аскӀоб бугин кольцо. Доб кольцоялда 9 маялъ гурони чирахъ рекӀуларин. ХӀакъикъаталда я машгиталъулазул гьечӀин патриотизма, я хӀукуматазулазул гьечӀин патриотизма. Машгиталъулазул ще гьечӀебин абунани, ще гурелъидал, аварагасул хӀадис бугин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, «Изалатул аза гӀани тӀарикъи садакъа», нухдасан зарал базабулеб жо инаби садакъа бугинам, чирахъ лъунани инарищ гъо зарал базабулеб жо? ХӀукуматалъулазулги гьечӀин, ще букӀаранани цохӀо 9 маялъ гурони дозул патриотизма цогидаб махаги букӀинанин. Гьелъ иман, иманалда бараб бу кинабго жух. Иман гьечӀунани нилъ рукӀула патриотизмаялъул бицулел гьезего гьечӀел. Иман гьечӀуна нилъ рукӀула цулъиялъул бицулел гьезего гьечӀел. Нижехъего цо Турциялда вуго цо студентас рехун бачӀана видеоролик, цо гӀарабасул бахъараб Дагъистаналда цулъи букӀизе кке, рикьала бицулъи гьадогъо. Дун вуго гьев гӀарабасда абейин, цин ниж цулъизаричӀого нужго щейин цулъуларилан. Гурищха? Цин нужго цулъайин. Дамаскалда дун цӀалулеб заманиялъ Абу Нуралъ нилъер студентал риччадулароан МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул дарсиде, арав чёрный списокалдаги вукӀулан, жодорго цо ханса политический жоялъе гӀоло. Жал-жалазул жодор-жодор жамагӀат букӀана, дун вуго цин нилъее гьабичӀого гьев вагӀза гьев гӀарабасда жиндиего гьабейин абейин. Гурищха? Жиндиего рекъараб букӀинаш тухтерацин дару гьабизе дие гьабизанх. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цолъизе кканани, вацин, ал-Имаму Раббанияс хъвадулеб бугин мактубалда, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бугин аят цӀалун хадуб, Бану Исраилал гӀелму бачӀун хадур гурони рикьичӀин абураб щиб абун, жив-живасе бетӀерлъи, кӀудулъи, цебехъанлъи къварагӀелъ. Жив-живасе гъобги къварагӀун рачӀа цолъизе абун цолъи букӀулебиле? БукӀуларелъидалха. Элъ цин гъол гӀарабал цолъизарейин, гъозда хадур цолъанин гӀажамалги. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьединанго хӀалтӀи гьабейила, хӀалтӀи гьабизе чи тӀамуйла гъоз квеш, цинги инструментазда гӀайибал чӀвазе тӀамун. Инструментазах. Инструментаз. Умумузул кици буго, буял хӀалихьатаз чуял какулин абун. Чуял какулин абун. Жакъа къоялъ нуеца халабе, нилъеца дагӀват гьабичӀого букӀизе кканани, нилъее жакъа гӀузру щиб бугеб? Нилъер умумуз кин гӀелму тӀалаб гьабураб, нилъер умумузул кинаб букӀараб хъвалеб ручка, нилъер умумузул кинал мадрасаби рукӀарал, нилъер умумул какде хьвадулел машгитал кинал рукӀарал, нилъер ругел условиябазул 95 процентцин дозие гьезиги гьечӀого жакъа нилъер гӀузру къабул гьабили? ГӀузру бу киса-кибегух. Букьараб жо абуниги 100 батӀияб гӀузру бату. Ягъари гӀеле гури гӀузраби тӀаса ккезе заман щвараб. Цо русулъегиун цуясда абунани, мутагӀилзаби ругищин гьанир, мутагӀилзабазул щайха малъулареб абунани, дос дида абулеб лъалин нужеда чангияс абураб. Жега жалила мадраса бан лъугӀизегӀан чӀун вугил. Дун вуго, мун кухня базегӀан чӀулищин кваначӀого. Гьаб кухня базегӀан мун кваначӀого чӀулареб маха кибелъунги, багӀарал чурпаги абулин дуца, кибелъунги, ражи хинкӀги абулин дуца, гьаб дагӀватги бегьуларищин киб гьабунги гьабизе. Гурищха? Гьаб исламалъул тарихалда жаниб мадрасаби рукӀичӀелъидал, мадрасаби рукӀана машгиталда жанир. Ще, гъо цӀалун лъугӀарав тӀалиб жив вукӀине машгиталде какде хьвадун ругьунавлъун. Нилъер гӀадин гьечӀого вукӀе цевеса ветӀулев гӀадаллъарав чахъу гӀадинан. Цо данделъиялда ниж ругеб маха цуяс абулеб бу, цо хӀакимлъуда вугес нилъеца ролик бахъизе ккулила мадрасаялде гъол чи рачӀизе. Нецц абуна, гьеб нужер роликалъул хадуб лъулев лъалищин дудайилан. Дуца гьеб ролик бахъун хадуб, гьеб ролик бахъараб мадрасаялъул лъабго студент улин, «ХӀайя гӀала салат» ахӀула гури, идала машгитала цевеса гӀебеде гӀадаллъараб чахъу киниги. Цинги доб гьабунщинаб роликалда хӀалтӀи хвезабуни гъов лъабасго. Гьеб роликал рахъиялдаса лъикӀаб гьечӀищин гъол студентал воспитание, тарбия кьун какде хьвадулеллъун гьари. ЖамагӀаталъе пайда бугеллъун гьари, гьеб гьечӀищин. Гьелъ макияжалъ жо гӀемер кьоларо, нилъеца хӀакъикъат жоялъул тӀалаб гьабичӀебгӀан заманаялъ, гьелъ гӀузрабиги нилъеца нахъе тезе ккол. Нижеца цо данделъиялде щведал, цо молодоясда абидал гъорлъ лъугьана дие 100 батӀиял жал рицизе. Гъов вукӀана гъоркь рекӀизе машинагун лъикӀаб, мадрасалдаса лъугӀун дагьа-макъаб замангун инчӀев чи. Неца гъосда абун гьеб дие гӀузру гьечӀин. Гьаб школаялде, Гелбахъалъул школа букӀана. 40 суналъ хьвадулев вугин Гелбахъалдаса МухӀаммад абулев чи пешком чӀужугун цадахъ русский языкалъ учитель. 40 суналъ. 40 суналъ Бавтугъалдаса Гелбахъалде гъов чи хьвадулев вугин, гурищха? Чанги машгиталде аскӀоб бугеб, машгиталде имам къуйда жани цо нуха гурони какде вачӀулареб мах. ГӀузру букӀулиле? БукӀуларелъидалха. Щеха рачӀуларел? Гурищха? Щеха рачӀуларел? Гьелъ къиямасеб къоялъ гъол гӀузрабазул гьиралги цӀун вачӀараб махалъ, гӀеме-гӀемерав чи нугӀлъиялъе вачизе вуго. Гьаб Хасавюрталда ругел чагӀазе дун вачизун гӀолъиялъе, минаги рехун тун, ватӀанги рехун тун, гьанив цо пуланазул рукъуве вачӀарав квартирант лъугьун. Гурищха? Квартираялда вуго чи вуго, лагълъуда вуго чи. Досие ихтияр букӀуларо я гурду бахъизе, я жиндиего условия гьабизеха. Ва дуниял рагӀалдаса дуниял рагӀалде цо чи вачӀараб заманиялъ, я харж гуруго, я мухь гуруго, доб бакӀалда ругел цӀакъго-цӀакъ рекъарал рукӀинарила тӀаде кӀвар кьезе. Жодоца къасе къачӀечӀого ниж Аллагьасе гӀоло хула, нижее авараг вукьула, цинги гьая гьарамадай дадайила абухъе гурищха? Рекъарав вукӀинариле? БукӀулелъидалха. Гьелъ диеги вачизу цогидав хӀужаялъе, батӀалъи гьечӀо. Гьелъ къиямасеб къоялъ нилъ рукӀизеру цоцае дагӀбадулаллъун. Гьелъ дагӀбадиялъулъ бергьизе кканани, гьанивго вукӀизе ккола дов щиб гьабун? Жинца дов складалда вуго чияс лъагӀалиле жан кӀиго нуха ревизия гьабулев киниги жиндирго ревизия гьабулевлъун. Гьедин вукӀизе ккеларищха? Гьебмаха дуба бигьа букӀула досие щиб гьабизе? Аллагьасда цебе хӀисаб-суал жинца гьабизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Кидаго мун вукӀайла, дуца жалобаби гьарулевлъун дуе мешать гьабулеб бугин абухъ. Гурищха, дуе мешать гьабулев вугин. Дуе мешать гьабулев вугин. Дун хӀалтӀи гьабизе толев гьечӀин. ХӀакъикъаталда данде чиги мешать гьабулел рукӀун хӀалтӀи гьабизе къварагӀула бихьинчи. Ковералда данде лъикӀав соперникги цинги бергьарав чиясе щула бергьенлъи. Гурищха? Бергьарав чиясе щула бергьенлъи. Амма соперникги гьечӀого, данде чиги гьечӀого бергьарав чиясе щвараб бергьенлъи къиматаб букӀули? Кидавцин букӀулар. Гьес соперникал кидаго рукӀараб жо бу. Аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, данде чи рукӀаралу, хулафазе рукӀаралу, имамзабазе рукӀаралу, нилъеги рукӀулел ругъал. Амма данде чи ругин аму, наркоманас жодорго укол гьабичӀо утулеви? Даруй къечӀо утулеви? Гьадав наркоманасе доб наркотиказул доб кайф гӀадин, динияб кайф хиралъарама, гьанив дов балагьуларо жинда данде щив вугищали амухъ. Амма уц хвани гьан, гьукубекани цӀул абун вугунани, гурищха, ургъел гьечӀого гьемаха иш батӀаяб буго. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ нижеда цуяс абуна мунила харжалъе гӀоло хӀалтӀулевлъунги вукӀугел. Жакъа гьаб заман буго хӀалтӀи гьабизе ккани кӀиго жо къварагӀулеб заман. Я иман къварагӀула щулияб, гьебги кисаха бахъилеб, цӀакъ къанагӀатаб жо, яги гӀарац къварагӀула. Динияб букӀа, дунияб букӀа рахъ. Я иман, я гӀарац. Иман гьечӀунани гӀарцуца битлъин гьабизе ккола. Нижеда цуяс абуна, гьал Бетховенал абулел жалги лъунила жиндир цо кӀиго лъалев тухте рус лъади рукъур чӀун вугилан абуна гъос нижеда. Рукъур чӀун вугилан. Цинги медицинаги тун. Дица абуна, дихъел Бетховенал ругел анилан, дица цо 1000 жо, дица цо 1000 тухтерасе кьеланин гьебилан дица устах. Ще, гӀадамазухъа ришватги бусун, гӀадамал хвезаричӀого рукъу вукӀизе Бетховеназда аскӀо. Щейин гъобилан, щегурелъидал хӀакъикъияв тухтер, хӀакъикъияв тухтерха. Жиндие жиндир профессия Аллагьас букьизабурав гъов балагьуларо харжалъухъ. ТӀуцебесеб эргелда гъосул мурад букӀула жиндир профессия. Гьемаха хадуб букӀула гъосул кӀиабилеб эргелда дуниялги Аллагьас жив малаик гьавичӀулъи халабун. Нижеда цо тухтерас абуна, иман дин бугевха. КӀиго къу, лъабго къу рукъу бани жодор хирург вуго килщал руккаруйла, чӀезе кӀоларуго рукӀуйла дов гьабизе къваравун. Агьлулъун цо чи вугев заманиялъ, дов агьлулъун вугев чи тӀуцеве балагьула жиндир хӀалтӀухъ. Гьедин гуревани дов тухтерги чиясул 100 батӀаяб цинги лага-саналде балагьизе вукӀичӀо. Чанги чуру-чурукаб операция дос гьабизе букӀичӀо. Гьединанго гӀалимзабазги захӀмалъи къварилъи баччизе букӀинчӀо. Амма агьлу гурев чи, бетхоналги кьун рукъу вукӀин лъикӀ гурищ хох, гурищха? Ва хӀалтӀи хвезавулев вукӀинчӀого. Гьеб жакъа къуялъ бугеб унти, агьлу гурев чи хӀалтӀи гьабизе лъугьих. Чи балагьизе ккола жив вугищ гьечӀищилан. Нижеда лъала чанго чи мадрасаялъе директорлъи гьабурав, живго лъикӀал гӀадамасан чи вукӀарав, амма агьлу гьечӀолъиялъ жиндие балагьалъе дов сверар. Агьлу гьечӀолъиялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Цо тӀарикъаталъул устарзабасан цояс абуна, цо пуланав чиясул хӀакъалъулъ хадув довги устар вахъарав, цо пуланав хӀалтӀуда дов лъун вукӀарав, довила живго лъияв чи вугила довха, вукӀанила дов, аммаила дов долъие агьлу вукӀичӀила. Цо дарман тӀаялъун вукӀарав временный, запасной колесо гӀадинах. Гьев чиясда лъазе ккола жив агьлулъун вугев гьечӀеб жо жинца батӀа бахъизе, агьлулъун вугелда чӀезеги чӀун, агьлулъун гьечӀеб агьлуялъухъе кье. Жакъа дун вехьлъи гьабизелъун дир вехь вахъили? Вахъуларилъидалха. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абуна, жиндир гӀурмуялъ вехь вахъичӀилан, гъо жив вехьги вукӀичӀила. ХӀакъикъияв вехьасдайила дов чахъдаца бурутӀдавха цинги гӀиялъе жо гьабидал, эбелги тӀинчӀги цоцахъ балагьун лъайила, жинда гъов лъалароанил. 100-200 тӀинчӀ бугеб бакӀалда гӀухьби балагьула тӀанчӀил надалде, эбелалъухъ рехула долда гъуркье. Балагьула надалде, рехула долда гъуркье. Гурищха? Гьедин рехула дозда, жинда гъов жакъаги лъаларилан гъос. Щайгъо гъолъи агьлу вукӀичӀевлъидаха, агьлу вукӀаран гъос гьагъузалъул директор вукӀулан кӀудияб гӀиял рехъада цеве вугев. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьединанго нилъеда лъазе ккола цоги. Агьлулъун чи гьечӀеб заманиялъ гъос гъо бакӀ биххулелъ. Мисалалъе буса, рукъуб гӀадлу гьечӀев чи тулев вуго мадрасаялъул директорлъ. Ягъари рукъулъ гьабго лъимаде тарбия кьун бажавуларев чияс 30, 40, 50, 60 чи нухда вачулуй? Кидавцин вачуларелъидал. Яги имам вугунани, жиндирго гурдеда иту бахъуларо, такъияда иту бахъулар имам вугунани, гьев имамас жамагӀаталда иту бахъулеви? Гьанив Хасавюрталда аноялда образовательный процессалда цеве вуго цо имам. Жиндир размералъ гуре такъиябги буго гъосул цо Бану Исраилазул гӀанси. Нецам росевас хехгояб такъия бахун кисиниб лъен, яги дурго размералъул гӀадамаз гӀанси лъела гьанинеб, яги гьечӀунани, гьаб щибин дур рукъуге лъимаду такъияги лъун вачӀун вуго мун гьанив. Гьагъаб замечание абурав чи Махачкалда цо гӀарабалги рачӀун цо данделъалги гъогу такъияги лъун вуго. Гурищха? Ва хъулуцава имам как базе гургурараб, шуршурараб гурдеги ретӀун гӀурмаялъ иту бихьичӀ. Имам Шамилица хӀалтӀи тӀадкъазегӀан чиясул хьитине жани чӀимих рехуланила, цинги вачуланила чудаги рекӀизавун. Хадуб, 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 хадуб абун гӀудувеги рещтӀичӀого, гъов чӀимих гӀудуве реххичӀого гъос чу бачанани, гъосда тӀад хӀалтӀи къалароанила, исламалъул хӀалтӀи гагъадин тули гъос нахъ бахъунинаб. Подтянутый вукӀизе ккола чи цевехъан. Подтянутыйха, ответственный вукӀизе ккола цевехъан. Лебала вукӀизе ккола цевехъан. Дальновидный вукӀизе ккола цевехъан. Цинги политикалда жаниве лъугьинчӀониги гъов, в какой-то мере бичӀчӀарав вукӀизе ккола гъов, махсараде кквечӀого вукӀине. Жинда абулевги, жинца абулелъулги батӀалъи лъалев вукӀизе ккола цевехъан. Цевехъан вукӀизе бегьуларо гьединанго бугавулги батӀалъи гьечӀо. Цевехъан вукӀизе бегьуларо походу жиндица хӀалтӀи биччан тулев чи. Гурищха, Аллагьасде тӀамунин амух. Ва Аллагьасде тӀамунин легамун цуяв машина бачулев чи вегизевулев вуго, аставдигӀукаллагьи легамух. ШаргӀалъ гъодин абули гъосда? Абуларелъидалха. За рулем вуго чияс дубе сверизабизе ккола, рул гьанибе сверизабизе ккола, битӀун бачизе ккола, поворотаса ине ккола, гьеб кинабниги хӀалтӀи гьабулев чи вуго, щив вугевха? Гьев чи вуго руководитель. Амма асабехъе, гӀурулъабехъе чӀалу биччадулев буго. Аниб кьабуна дов, дуба кьабуна, гъуба кьабуна, гъуба чӀикӀаб хӀурихъе щвана гъоб, щукӀизеги щукӀун, кьватӀизе кьватӀун, бихъ-бихъизеги бихъ-бихъун. Амма дов чӀалу бачулел гӀадамаз дов бачула берцинго, хасал кварал рукӀула дозул дов регулировать гьавулеб, жиндир бакӀалде дов щвезе букӀизеха. Гьединан, живго биччан тараб чӀалу гӀадинан, жамагӀат гьаниб тункун, дуба тункун нухда бачулев чи руководитель вукӀулев? Кидавцин вукӀулар. Цинги гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Нилъеца гьаниб толеб, иншааллагьу тагӀала, хутӀараб хадубехун бицизе.